Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye, pamene cholinga chathu nchoona kuti siku ndi siku mawu ake a Mulungu azimveka m'mitima mwathu. Leroli ndi lachiwiri pa 3 Septemba, pamenenso timakondwerera chaka cha Grigore Woyera, amene anagwira ntchito yotumikira mpingo. Ntchito yathu imakhala imodzi yomweyo, yoona kuti anthufe tifalitse uthenga wa Mulungu, ndipo aliyense malinga ndi mmene Mulungu anthandizira. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Korinto, mutu 2 ndime ya 10b mpaka 16, amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Angela Chinoko kuchokera ku St. Hirat Outstation, Utatu Utua Parish, Diocese ya Mzuzu. Lero tikuwerenga uthenga wathu kuchokera pa Luka chapter cha 4 ndime ya 31 mpaka na ndime ya 37, amene akutiwerengera mawu a mtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eliseo Ntalika kuchokera ku St. Anne Gambura Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo kwa Korinto. Abale, Mzimu amaziwa zinthu zonse kotheratu, ngakhalenso maganizo ozama a Mulungu. Kodi za munthu angazidziwe ndani, osakhala mzimu wa mwini wake yemweyo amene uli mwa iyo? Momwemonso palibe munthu amene angaziwe za Mulungu koma mzimu wa Mulungu mwini. Ife sitidalire mzimu wa mdziko lino lapansi ayi, koma tidalandira Mzimu Woyera wochokera kwa Mulungu kuti azatithandize kumvetsa zimene Mulunguyo adatipasa mwaulere. Timalankhula zimenezi osati ndi mawu ophunzitsidwa ndi nzeru za anthu, koma ndi mawu amene Mzimu Woyera amatiphunzitsa. Timaphunzitsa zoona za uzimu kwa anthu amene ali naye Mzimu Woyera. Munthu wodalira nzeru zake zokha sangalandire zimene zimachokera kwa Mzimu wa Mulungu. Amaziyesa zopusa ndipo sangathe kuzimvetsa, popeza kuti zimalira kukhala ndi Mzimu Woyera kuti munthu azimvetse. Munthu amene ali ndi Mzimu Woyera angathe kuzindikira khalidwe la zonse, ndipo palibe wina amene angathe kususapo ayi. Ndi monga Malembo ananenera kuti, ndani adaziwa maganizo a Ambuye kuti athe kuwalangiza, koma ife tili ndi maganizo a Khristu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 4 ndime ya 31 mpaka na ndime ya 37. Pa nthawi yomweyo Yesu adapita ku Kaperenawo, mudzi wa ku Galileya, nkumakaphunzitsa pa tsiku la Sabata. Zophunzitsa zake anthu zidagwira mtima kwambiri, chifukwa ankalankhula moonetsa ulamuliro ngati mwini wake. Nyumba ya mapempheroyo munali munthu wogwidwa ndi mzimu womuyipitsa. Adalankhula mokuwa kuti, kodi takuputani chani inu Yesu wa ku Nazareti? Kodi mwazatiwononga? Ndakuziwani, ndinu Woyera uja wa Mulungu. Koma Yesu adawuzazira mzimu woyipawo adati,
khala chete, tuluka mwa munthuyo. Apo mzimu womuyipisa uja unamgwetsa pansi munthuyo pakati pa anthu nkutuluka, osampweteka konse. Anthu onse aja adazizwa mpaka kumafunsana kuti mawu amenewa ngotani, ngakhale mizimu yoyipisa anthu yomwe akuyilamula ndi mphamvu ndi ulamuliro, ndipo ikutulukadi. Motero mbiri ya Yesu idawanda kudera lonselo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, choyambirira chimene tikufuna kuti lerolo tikondwerere pamene tikondwerera Grigori Woyera ndi anthu amene amaziwa kutenga nawo mbali muzochitika mu mpingo, kutenga nawo mbali pa zinthu za Mulungu, anthu amene amaphunzitsa. Ambuye Yesu ananena kuti munthu aliyense amene aphunzitsa ana ang'ono zoyipa, amene kunali kwabwino kunyamulira chimwala ndi kukamuyika nkhosi akagwere m'nyanja. Koma ananena kuti kodi wamkulu mu ufumu wa Mulungu ndani? Ananena kuti wamkulu mu ufumu wa Mulungu ndiye amene amamva mawu a Mulungu komanso amaphunzitsa ena. Ndafuna tichitenge chimenecho, kumva mawu a Mulungu komanso ndi kumaphunzitsa ena. Zimene ndikupanga ine panozi, udindo umenewu sudindo wa ansembe, sudindo wa mabishopu okha, sudindo wa papa yekha. Udindo umenewu ndi udindo umene timaulandira pa ubatizo wathu. Inu ndi ine tikangolandira ubatizo, pamene pajapo timasandutsidwa, mukatenge mwambo wa ubatizo uja mukawuyang'ane, mukaona kuti amalemba kunena kuti ana anu atsopano alowa gulu la ansembe, mtundu wopatulika, kuti azikalalika nawo uthenga wabwino. Chimenecho musachitaye chifukwa nchofunika. Aliyense mwa ife akuyenera kumaziwa kuti sikokwanira kumangomvetsera mawu a Mulungu. Sikokwanira kuti uzingokhala lero ndimvetsere patiyankhuleni Ambuye pali chani, lero ndimve nawo mawu alero. Mawu aja ukamva uziwe kuti wapalamula, ndipo wapalamula udindo onena kuti iweyo upite ukaphunzitse. Lero mawu amene tawerenga aja, Ambuye Yesu akuti anaphunzitsa, amaphunzitsa anthu. Chimodzi chimene Ambuye Yesu anatiphunzitsa ife ndi kutenga nawo mbali pa zochitika mu mpingo, kutenga nawo mbali pa za Mulungu. Zulozuloli timamva kuti Ambuye Yesu analowa mchalichi wakatenga buku ndi kukawerenga. Anali wa gulu lowerenga, anali wa bungwe lowerenga Ambuye Yesu. Nonse amene muli bungwe lowerenga mumve kukoma kuti membala wanu mmodzi ndi Ambuye Yesu amene anatenga buku ndi kukawerenga. Ifenso lero nafe amene timalalika tikumva kukoma kuti membala wathu mmodzi wa alaliki ndi Ambuye Yesu mwini wake amene anali ndi udindo ukaphunzitsa. Chimodzimodzi aphunzitsi nonse amasakramenti, aphunzitsi akalasi, mumve kukoma kuti mmodzi mwa mamembala anu ndi Yesu Khristu amene wakaphunzitsa. Ubwino wa kuphunzitsa ndo kuti amene aphunzitsa amakhala ngati kuti akuphunzira kawiri. Kuzera mukuwauza azinzanu zimene inu mwaphunzira zimakuthandizani kuti muchite bwino, mumvesese zimene mwamva zija. N'chifukwa chake lero ndikupaseni chizolowezi choti inuyo muchitenge pa moyo wanu wa siku ndi siku. Mukanka kuchalichi siku lina lililonse muzipita ndi cholinga ichi: ndikupita kuchalichiku ndikamve kuti ndikaphunzitse, ndikupita kuchalichiku kuti ndikamve mawu, kuti ndikakamva ndikawuze ena. Moti mukamachoka kuchalichi kuja kupita kwanu muzikayesesa kukambwandirapo mmodzi yekha oti mukamfotokozere, lero nali kuchalichi amati mwakuti. Mukatero mwamalizisa udindo wanu upita kuchalichi. Koma ngati mwangopita kuchalichi ndikukangomva ndikukhala pansi, simunamalize, mwangopanga half ya ntchito yanu, mwinaso kota ya ntchito yanu. Amene ali mkhristu akuyenera kumaziwa kuti uthenga uja umene wamva uja ukaulalike. Chifukwa chake kumapeto kwa misa kuja timena kuti pitani ndi mtendere, kalalikeni zimene mwazimva. Yesu analowa mu tembere muja ndipo iyeyo anakaphunzitsa. Nzodabwitsa kuti anthu ambiri ngakhale amamva mawu a Yesu, ngakhale Ambuye amatiyitana, koma anthu ambiri mwina Yesuyo samudziwa. Samudziwa chifukwa chani? Sakumudziwa chifukwa chona kuti samphunzitsa. Koma tinayenera kumapanga manyazi chifukwa chona kuti ngati mizimu yoyipisa anthu inanzindikira kuti uyu ndi mwanake wa Mulungu,
nanji ife amene ndife anake a Mulungu enieni. Chifukwa chani ifeyo timakanika kuti tinziwe? Chifukwa chani ifeyo timakanika kuti Yesuyo tinziwe kuti Mulungu chanduyo? Mwina chifukwa chana kuti ifeyo sitimaphunzisa. Phunziro lina limene tingalitenga kuchokera m'mawu alero ndilona kuti akuti mizimu yoyipa ija ikamutchula iye amayikalipira, ndipo akayikalipira imatuluka. Yesu samaopa mizimu yoyipa. Yesu samayithawa mizimu yoyipa. Simuzamvapo m'Baibulo muja kuti Ambuye Yesu anauthawa mzimu yoyipa. Iye ndi amene amathawidwa ndi mizimu yoyipa. Tsopano inu ndi ine lero amene ndife a Khristu, amene timaphunzisa za Yesu Khristu, chifukwa chani timalola kuti ifeyo tizithawa mizimu yoyipa? Kuopa afiti, kuopa nyanga, kuopa chani, pamene ifeyo ndife amene tili olamulira mizimu yoyipayo. Ndife amene tikuyenera kuti tizithamangisa mizimu yoyipayo. Komano nthawi zina chifukwa chona kuti timayijoyina mizimu yoyipa ija, ndiye zimakanika kuti ifeyo tikhaledi asogoleri, ifeyo tikhaledi anthu amene tingathe kuthamangisa mizimu yoyipayo. Mawu athu oyamba aja akunena kuti mzimu amene inu ndine tinalandira si wa nzeru zazikulu lino lapansi, koma tinalandira mzimu wa Mulungu yemwe wotithandiza kuti tizimvesa mphaso zake. Pamutu umene ndafuna kunena kuti Baibulo limene tikunena kuti tiziphunzisali, Ambuye Yesu amanena kuti mawu a Mulunguwa ali ngati mbewu zimene ukakazizala zikudalira nthaka imene iwe wakazala ija, kuti kodi ni nthaka yotani, ndi zimakamera kapena osakamera. Pachifukwa chimenecho mawu a Mulungu amalandiridwa ndi yekhayo amene ali ndi mzimu wa Mulungu. Mawu a Mulungu amakamera bwino pa iye amene choyambirira wakonza mzimu wake. Nchifukwa chake mawu a Mulunguwa tikamalandira ndi mtima wa uchimo sizimayenda. Amene akuzwa kuti ndikufuna kuwamvesa mawu a Mulungu, ndifuna kuti munthune ndi alandire mawu a Mulungu bwino, azikonza kaye mzimu umene uli mwa iye. Ndikati azikonza ndi kutanthauza kuti choyambirira akhale munthu amene ali ndi mzimu wa Mulungu mwa iye, ndipo tonsefe mzimu wa Mulungu tili nawo. Koma enafe unakwiririka, enafe tinakusunga kuchipinda, ndikutenga mzimu wa Satana ndikumayendesa moyo wathu. Ndi timafuna mawu a Mulungu aja afikire pa mzimu wa Satana paja. Chifukwa chake zimakhala zovuta kuti mzimu wa Mulungu uja ugwire ntchito mooneka moyo mwathu. Koma mawu aja kunena kuti mzimu amene ifeyo tinalandira ndi mzimu wa Mulungu amene amatithandiza kuti tizindikire ngakhale mphaso zimene Mulungu anatipasa. Ngati munthu mzimu umene uli mwa iwe uli olakwika, ngati mzimu umene waulola kuti uzigwira ntchito mwa iwe uli olakwika, ngakhale zabwino zimene Mulungu akukupasa sumazizindikira. Ngakhale mphaso zabwino zimene Mulungu akukupasa sumazizindikira. Anthu kunja kuna anapasidwa akazi abwino, koma nnena pano sazindikira kuti anapasidwa mkazi wabwino. Kunja kuna anthu anapasidwa amuna abwino, koma nnena pano sazindikira kuti mamuna ali nayo ndi mamuna wabwino. Kuli anthu kunja kuno anapasidwa bishop wabwino, koma sazindikira kuti bishop ali nayo ndi wabwino. Kuli anthu kunja kuno anapasidwa ansembe abwino, koma sazindikira kuti ansembe ali nawo ndi ansembe abwino. Nkhani yake kodi ndi mzimu uti umene mwaulola kuti uzigwira ntchito moyo mwanu. Ngati mzimu umene ugwira ntchito moyo wanu uli osiyana ndi mzimu wa Mulungu bwino wake, akuti mphaso zimene Mulungu anakupasani simungathe kuzilandira. Ndipo una kuti simungazindikire chifukwa chona kuti mukhala ngati munthu amene ali ndi muyeso olakwika. Tengani mwachisanzo nthawi ya COVID. COVID uja timangwira kuti uyu ali ndi COVID chifukwa tinali ndi zoyezera COVID yo. Sunga katenge choyezera COVID uzikayezera BP, sizitheka, sizikagwira. Choncho mphaso za Mulungu kuti ukayeze, kuti mphaso za Mulungu izi ukazizindikire, ukusowa muyeso wabwino umene ungathe kuzindikira kuti iyi ndi mphaso ya Mulungu, ichi ndi chaulere cha Mulungu, izi ndi zabwino za Mulungu. Ndipo choyezera chimenecho ndi mzimu wa Mulungu umene umatizindikirisa, monga kuti nda mawu yambacha umazindikirisa mphaso zabwino za Mulungu. Ndiye tiye ndipemphere kuti inu ndine tikamakhala choyambirira tiziyitana mzimu wa Mulungu kubwera mwa ife. Tizitenga nawo mbali pazochitika mu mpingo. Komanso tikakhala tiziwe kuti ifeyo mzimu titapasidwa ife sofanana ndi nzeru zazikulu lapansi.
ndikunyadireni kwa basa abale chifukwa nthawi zonse mmakhala pamenepo kuti mumve mawu a Mulungu patiyankhuleni Ambuye komano akakuyankhulani mmatani. Lero ndikunena kuti mmene akuyankhulani chonchi muzinyamule zimenezi mukamfotokozere wina wake mukatero ndi kuti mwamalizisa udindo wanu patiyankhuleni Ambuye. Munali ndi ine Elizeyo Bambo Nthalika mpaka tidzakumanenso tsiku lina. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Here we go.